Зи унагъуэ дихьахэми къыдэплъ псоми фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи фыкъызогъэблагъэр нобэрей ди уэршэрыпӏэм. Хуабжьу щхьэусыгъуэ дахэ иӏэу нобэ ди хьэщӏэщым къеблэгъащ щӏалэ хьэлэмэт, щӏалэ уардэ. Хуабжьу ди щӏалэгъуалэм нобэ щапхъэ телъыджэ яхуэхъун Уэтэр Азэмэт. Азэмэт дызэригъэгуфӏам хуэдэу мащӏэ дыдэ апхуэдэу дызыгъэгуфӏэр, сыту жыпӏэмэ иджыпсту дунейпсо зэпеуэм Бразилием я бэнэкӏэ-зэуэкӏэмкӏэ джиу-джитсу жыхуаӏэмкӏэ пашэныгъэм щыщӏэбэным щыгъуэ псоми ятекӏуэри дыщэ медалыр и ӏэрылъхьэу и хэкум къигъэзэжа. Ди цӏыхухэм Уэтэр Азэмэт къапщтэмэ ящӏэр, мызэ-мытӏэу ди дежи къеблэгъа газетхэм, радиохэм щытепсэлъыхьу щыту, илъэсихым иту самбэ дзюдом хилъасэри, щӏалэ цӏыкӏуу, щӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу, сабийуэ къапщтэмэ, илъэсих жыхуэпӏэр мыбдеж щыткъым. Иджы езыр илъэс щэщӏрэ зырэм ит щхьэкӏэ, мис апхуэдизу самбэмрэ дзюдомрэ хэгъуазэри, спортым и мастер самбэмкӏи дзюдомкӏи хъуа. ӏуэхум фӏыуэ хэгъуэза. Сыт хуэдэрей и утыку ихьэгъуэхэм дэнэкӏэ щымыкӏуэми къыщигъэзэжкӏэ сыткӏэ дигъэгуфӏэ зэпыту, хъыбар дахэри дэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ тетӏуатэу, газетхэм къыщратхэкӏыу, мис апхуэдэу щӏалэщӏэ хьэлэмэт, щӏалэщӏэ гъэса, и адэри ди хэгъуэгум фӏыуэ щащӏэр Уэтэр Владислав Зеикъуэ къуажэщ и къуэпсыр Уэтэр Тыркубий къытепщӏыкӏа щӏалэщӏэщ мыр. Азэмэт, дыпхуогуфӏэ. Сэ занщӏэу япэ дыдэу укъэсыжу дыщызэпсэлъа иужь занщӏэу щӏыбжесӏар ара, щапхъэ телъыджэ нобэ дыбгъэлъэгъуа жысӏэри. Сэ Сыхуей иджыпсту. Уи къулыкъукӏэ прокуратурэм ущолажьэ. Ещанэ класс бгъэдыхьэкӏэурэ-тӏэ фэ фи лэжьыгъэмкӏэ апхуэдэу щытщ. Уи дамэр майор дамэтелъщ, ещанэ класс жыхуаӏэм хуэдэу уолажьэу абдей уӏэщӏагъэлӏ хьэлэмэту уи цӏэ жебгъэӏэу дунейм утетщи, иджы мис мыбдей спортри ӏэщӏыб умыщӏауэ, Ухэгъуэзауэ, лъэныкъуитӏри зэдыбохьри, уи адэ-уи анэр лӏы хуэдэу укъалъхуауэ, лӏыгъэ пхэлъу сэ собжри. Нтӏэ, тхухэплъэт, дауэрэ мы ӏуэхур къызэрыкъуэкӏар, дауэрэ мыбы зыхуэбгъэхьэзырын зэрыхъуар самбэмрэ дзюдомрэ нэхъ зэгъунэгъуу щыт пэтми, ар дэри къыдгуроӏуэ. Ауэ мыр Бразилием я бэнэкӏэ, я зэуэкӏэ ӏэмалщи, ар икӏи зэщхьэщыкӏыныгъи сыти иӏэ. Иджы мис мыбы зызэрыхуэбгъэхьэзырамкӏэ, мы бэкъуэгъуэм а гупсысэр къызэрыпхуэкӏуамкӏэ, мис ахэмкӏэ дыщыбгъэгъуазэурэ дызэгъэпсалъэ. Япэрауэ, Тхьэ уигъэпсэу, Мусэлы сыкъызэребгъэблэгъар ныщхьэбэрей передачэм. Зэпеуэныгъэ сыздэщыӏам теухуауэ жысӏэныр ара. Япэрауэ къебгъажьэмэ, самбэмрэ дзюдомрэ зэрыжыпӏам хуэдэу тренировкэ ирисщӏурати, зы илъэсрэ ныкъуэрэкӏэ узэӏэбэкӏмэ, мы джиу-джитсум сыхилъэса хъуа. Сагъэцӏыхуа мыхуэдэу убэнэфыну, бэнэкӏэр куэдкӏэ зэщхьэщыкӏкъым. Еплъ къыбдэхъункӏэ хъун, жари илъэсрэ ныкъуэрэкӏэ узэӏэбэкӏмэ, щӏэздза тренировкэ ирисщӏын мыбыкӏэ, сыхуэлэжьэну именно джиу-джитсум. Арати, къапщтэу щытмэ, старт куэди сиӏакъым. Тӏэу фӏэкӏ абы ипэкӏэ сримыбэнауэ иджысту правилэ сытхэр нэхъ зэзгъэцӏыхури, узы бэнэкӏэ сытхэр зэзгъэцӏыхури мы дуней зэпеуэныгъэм сыкӏуа. Самбэмрэ дзюдомрэ къапщтэмэ, куэдкӏи зэщхьэщыкӏыу щыткъым. Бэнэкӏэр зыщ жыпӏэ хъуну, ауэ самбэмрэ дзюдомрэ нэхъыбэу ущыту уобанэ, стойкэра уздэбанэр. Джиу-джитсум апхуэдэ къабзэу стойкэм щӏыбодзэ, ущыту щӏыбодзэри, партерым укӏуа иужь, и щӏагъым дей уже укъамыӏэтыжу, абыкӏэ ущобанэ укъамыӏэтыжу. Аращи, иджысту сыздэкӏуа зэпеуэныгъэм япэрауэ сызыхуэзар спортсменыр Казахстан къикӏа. Казахстаным самбэри дзюдори фӏыуэ щызекӏуэу джиу-джитсуми иджысту хилъэсауэ ара сэ зэрысцӏыхур? Аракъэ, Азэмэт? Хуабжьу хилъэсахэ, и жыпӏэмэ, езыми я бэнэкӏэ яӏэж Барысы и цӏэр. Ар щӏыжысӏэр фӏыуэ мэбанэхэ, фӏыуэ къадохъу, куэд къахь, аращи, вот Первэу ара сызыхуэзари, икӏи къапщтэу щытмэ, нэхъ гугъу сезгъэхьар ара, псом нэхъ нэхъ хьэлъэу къыщӏэкӏа си первэ схваткэр. Нэхъ активнэу зылажьэурэ зы активностькӏэ сытекӏуауэра абы. Къызэрыфӏэпхьар ара? Зэрыфӏэсхьар ара, атӏэ, фактически дзэ хуэдэ къабзэт и бэнэкӏэр. Стойкэм дзэбэнурэ, в общем, зы активностькӏэ къыфӏэсхьа абы. Етӏуанэ, етӏуанэрейуэ сызыхуэзар Колумбием къикӏа щӏалэр 120 килограмм мэхъу, псом нэхъ нэхъ хьэлъэт ди весым. Абы восемь нолу по баллам сытекӏуа. Зы балл езмыту, зы прием проводить сыщӏ и щӏагъым згъакӏуэри, и щӏагъым де уже по позициям доработать сыщӏри, восемь нолу иуха, сытми сытекӏуа абы. И езанэ увыпӏэм щхьэкӏэ сызэбэнар Эмиратым щыщ, езы къэрал сыздэбэнам щыщ. Абы гугъу сригъэхьа жэуэ жыпӏэ хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, зэуэ апхуэдэ къабзэу абы семь нолу сытекӏуэу по баллам. Прием гуэри проводить сыщӏ, аргуэру и партерым деи баллхэр зарабатывать сыщӏри, абы иужькӏэ болевой хуэсщӏыжри и ӏэм тезгъауэри абыкӏэ сытекӏуа. Иджы мыбы бэнэкӏэм алэрыбгъум де зебдзыхауэ ущылажьэм дей сэ гу зэрыслъытамкӏэ джиу-джитсум дей-щэ. Самбэм дей ущылъу убэнэныр, Лъапэ лъэдакъэр, лъэгуанжьэр пшэщӏыныр, ӏэфракӏэр шэщӏыныр, блыпкъыр ичыныр, блыпкъыр фӏыуэ ирашэкӏыу ӏэмалхэр зэгъэзэхуауэрэ мис мы Бразилием я дей мы джиу-джитсум дей гу лъыста. Сэ абыкӏэ жысӏэну сызыхуейр, мис абы утегушхуэу убэкъуэным хэт гъусэу къыпхуэхъуар мыбдей, хэт къолӏэлӏар, Дауэрэ уэ пхуэфэщэжын, уэ чилищэрэ пщӏырэ жыбоӏэ, къапщтэмэ, ауэ уэ зыпсыхьын, уи нэрыгъыгъэ сытыр къызгуроӏуэ, ауэ хэт нэхъ гъусэ уиӏахэр, хэт къыбдэлэжьар? Уи гъэсакӏуэр уэ Аюб Пщымахуэра, узэрыцӏыкӏу лъандэрэ узигъусари, Аюбу, Аюб иджысту узгъэхьэзырар. Упщӏэ дэгъуэ къызэпта, сыту жыпӏэмэ, зыдэзгъэхьэзырын щӏагъуи щыӏакъым, именно сэ си хьэлъагъым хуэдизу. Арати, ну, щӏалэхэм хьэуэ жаӏакъым, хэт зыхуэзмыгъэзами къыздэлэжьахэ псори, Тхьэ игъэпсэухэ. Вообще сыхуэзгъэсар, пэж а жыпӏар Пщымахуэ Аюбщи, Тхьэ игъэпсэу, полностью а зэрыжытӏауэ Щӏэуэ зыми зыри къызитакъым. Иджысту мы сыздэлажьэм теухуауэ Аюб деи тренировкэ сщӏыуэ сыту щыткъым иджысту, ауэ полностью абы къысхилъхьара иджыри къэс сызэрыбанэр. Щӏэуэ зыми зыри къызитакъым. Вот иджыри зэ жызоӏэжри, вот Аюб къысхилъхьаӏэмэ, сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ ара сызэрыбанэр. Нтӏэ, дэнэ дей спортзалу уздыщӏэтар мыбдей? Спортзалу сыздыщӏэтар Мамлюкра, сытым восьмая школэм дей Махов, Беслъэн дей Маховым Тхьэ игъэпсэу къыщӏыхьэ, пожалуйста, пщэдджыжь пщыхьэщхьэ щыӏэкъым, тренировкэ пщӏынуми, зыбгъэхьэзырынуми, щӏалэхэм уадэлэжьэнуми, езыхэми кърагъэблэгъауэ я гъэсакӏуэхэр яӏэж. В общем, хуабжьу зыкъысщӏагъэкъуахэ, абы пэмыщӏыжу Жу Тимур хьэуэ жиӏакъым зэи, полностью Спартакым дей тренировкэ ярегъэщӏ, абы щӏалэхэми, абыхэми къеблагъэ, пожалуйста, тренировкэ фыщӏ, къакӏуэ къудей. Ара. Ауэ иджыри зэ къытызогъэзэжри, вот псори вот основной иджысту схэлъ навыки, зыгуэрым жыӏауэ схэлъхэр псори Аюбщи къысхэслъхьар Тхьэ игъэпсэу жысӏэну сыхуей. Нтӏэ иджы уи гупсысэр дауэрэ иджы зэрыхъур? Мис мы мы бэкъуэгъуэр фӏыуэ пщӏащи-щэ? Джиу-джитсумкӏэ мыдэ ди къэралым Зэпеуэ куэди екӏуэкӏыу хъуа сфӏощӏ иджы, зэхэту. Самбэри, дзюдори, джиу-джитсури зэхэту. Апхуэдэ утыку ихьэгъуэхэм ухыхьэну? Уей, Мусэлий, пэжу жыпӏэмэ, мы сызыхуэлажьэм теухуауэ зэ сокӏуэф, зыгуэрым жыӏэу зэ скӏуэфкъым. Аращи, зэрыхъунур сцӏыхукъым, деплъын. В любом случае, зыгуэрым жыӏэу тренировкэ сщӏыну, а зэрысщӏам хуэдэу. Щыгъуэкӏи сыкӏуэфкъым. Зэ сокӏуэф, залым сыщӏохьэф, зэ сыщӏыхьэфкъым, сыту жыпӏэмэ, мы лэжьыгъэ сызыхуэлажьэм все-таки куэд, куэд къару куэд сӏэщӏех, аращи. Джиу-джитсум ехьэлӏауэ хуабжьу тӏэ Бразилием яй. Бразилием я щӏалэхэр утыкум бэлыхьлажьэу итхэ. Мис а лъэдакъэ, лъэгуанжьэ сыт шэщӏын сыт жыхуэпӏэхэмкӏэ хуабжьу хуэӏэкӏуэлъакӏуэхэ. Ауэ сэ зыгуэрэхэми уоплъкъэ-тӏэ иджысту дунейм техуэкъым екӏуэкӏыр, ауэ уэ уи нэӏэ зыфӏэну хэт мис мы ӏуэхухэмкӏэ нэхъ уи псэм ежалӏэрэ нэхъ зызыпсыхьауэ дунейпсо утыкум иту, ди къэрал утыкум иту хэт сымэ нэхъ щапхъэ пхуэхъуу пӏэрэ, Азэмэт? Дэ ди къэралым иткъым, ауэ дуней псор къапщтэмэ, езы Бразилием къикӏауэ вот тэрэз жыпӏар, пэж жыпӏар Маркус Алмейдэ жо щыӏэщи зыгуэрэ. Вот именно абы зэрылажьэр, партерым зэрылажьэр, стойкэм зэрылажьэр, вот зыгуэрым жыӏауэ, зыгуэрым зыхуэбгъэсэнумэ, удэплъеину ахуэдэ цӏыхущи, вот дыкӏэлъоплъ абы щыгъуэкӏи. Абу-Даби, хамэ къэрал нобэ нэхъ пхъашэхэм ящыщу ара я мылъкукӏэ, сыткӏэ, я дунейкӏэ. Хьэрыпым и Эмират къэралыгъуэ жыхуаӏэращи, сыт абдей щӏэщыгъуэ пщыхъуауэ пӏэрэ? Сыт уи нэ къыфӏэна? Уи гупсысэкӏэ сытым ухуэкӏуа? Я псэукӏэкӏэ, я дунейкӏэ. Щӏыпӏэ жыжьэхэм кӏуэуэ къэзыгъэзэжхэм сыт щыгъуи апхуэдэ упщӏэ гуэрэ ядотри, сыт ди цӏыхухэм къахуэпӏуэтэн? Ну, япэрауэ, уэ ахэм, именно ахэм датепсэлъыхьмэ, я псэукӏэращи, псэукӏэ дахэ яӏэ, хуабжьу диным пыщӏауэ щытхэщ. Абы гу лъумытэну ӏэмал иӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, сыхьэтыр къэсамэ, Алыхь Талэм зыхуэбгъэзэну зыгуэру жыпӏэмэ, псори къоувыӏэ. Всё, занщӏэу зыуи къоувыӏэ, псори ар обязательно ябж, поэтому и я псэукӏэра. Я псэукӏэр псом нэхъ нэхъыфӏ дыдэу щытын хуейуэ ябж. Зыгуэрым жыӏауэ гъуэгурамэ, мы дунейм апхуэдэ гъуэгу темыту щытын хуей. Унэ ягъэувмэ, апхуэдэ унэ дунейм щымыӏэу щытын хуейщи, узэплъын куэдыкӏей, зи пу машалыхь мэпсэухэ. Зэгуэрым зэ дыкӏуэн жыфӏэмэ, фыщӏегъуэжынукъым. И хуабэныгъэкӏэ, и дунейм и теплъэкӏэ дауэ щытт мис иджысту абы ущыщыӏам, мыбы зы тхьэмахуэкъэ укъызэрыкӏуэжрэ зэрыхъур? Нтӏэ, тхьэмахуэ зэрыхъур. Тхьэмахуэ зэрыхъур укъызэрыкӏуэжрэ. Сыт и теплъэт дунейм? Дунейр хьэлэмэтщ хуабжьу. Къапщту щытмэ, пщӏищ градусу иӏыгъщ, поэтому акклиматизация проходить сщӏа где-то махуиплӏкӏэ. Зэуэ укӏуэу убанэну зэфӏэкӏынукъым, зэуэ утелъадэу убанэкӏэ. Нэгъуэщӏу жьы бошэ, нэгъуэщӏу Хьэуар нэгъуэщӏ. нэгъуэщӏ. Аращи, акклиматизация проходить сщӏа и зы тренировки абдей Дубай дей щысщӏа зы. Абу-Даби сыкӏуэным ипэкӏэ. Арати, ну, нормально, в принципе, переносить дэгъуэу сщӏа. Ди дей иджыри апхуэдиз хуабагъым, нтӏэ, тӏэкӏуи зыбгъэпскӏа? Тӏэкӏуи зыдгъэпскӏа, дыгъэ тӏэкӏуи зытедгъэпса, зыгуэрым жиӏэу. Мис самбо дзюдо. Мыбдей мо Ищхъэрэ Кавказым ЮФО-м ущыбэнами, сытми гуфӏэгъуэшхуэми дыхэбгъэта, ехъулӏэныгъэ уиӏа. Сэ уэ уи къулыкъукӏэ сыткӏэ къыбдэлажьэу щыӏэ щӏалэ гуэрэхэми сахуэзати, мэгуфӏэхэ. Мис мыпхуэдэу зэпеуэ гуэрэти, мис мыпхуэдэу ухыхьэн сыт жыуэ иджысту планым зыгуэрэ щыӏэу пӏэрэ? Фыздэплъу? Щыӏэщ, узыхыхьэн щыӏэ, ауэ иджысту пари щыӏэнукъым. Именно мы гъэмахуэ мазищым пари щыӏэкъым, ауэ бжьыхьэм, бжьыхьэм международный турнир щыӏэну. Абы иджыри точно сцӏыхукъым, сыкӏуэн, сыкӏуэфмэ сыкӏуэну, Алыхьым жиӏэмэ, ауэ къыздэхъуу щытмэ. Пока планхэр ара зэрыщытыр. Здекӏуэкӏынур дэнэ ар? Грецием. Грецием екӏуэкӏыну. Большой шлем и цӏэр. Джиу-джитсукӏэ именно екӏуэкӏыну. Джиу-джитсукӏэ? Джиу-джитсукӏэ именно екӏуэкӏыну, да. Ухыхьэфамэ арат? Ну, мы сыздэбэнам къэсхьам иужькӏэ уже абдей сыбэнэну сиӏэщ. Хуитыныгъэ къапщтэу? Хуитыныгъэ сиӏэщ, да. Аращи, абы скӏуэфмэ сыбэнэну ара? Зызгъэхьэзырми ара зыдэзгъэхьэзырынур? Иджыри зы упщӏэ уэстынущи, уи адэ сэ фӏыуэ соцӏыху. Узэрыцӏыкӏу лъандэрэ-щэ ухиша самбэмрэ дзюдомрэ? А дунейм ухигъэгъуэза, къыбдищтэри, тӏури фызэтехуауэ согу сэ ӏуэху еплъыкӏэкӏэ. Нытӏэ иджысту мис мыпхуэдэ медаль бэлыхьлажьэ, мыпхуэдэу дахэ дыдэу мыпхуэдиз и дахагъыр, мыпхуэдиз и дахагъыр, мыбы и теплъэри мыпхуэдэу щӏауэ, мыр унагъуэм къипхьэжу укъэса иужь, дауэрэ къыщыхъуа, дауэрэ хэплъа, сытри къигуфӏа? Абы емыкӏу хэлъкъым, сыту жыпӏэмэ, адэр быным и ехъулӏэныгъэм фӏы дилъагъуну, дахагъэ дилъагъуну, ехъулӏэныгъэ иӏэну мэгугъэ сыт хуэдэри адэ-анэри. Ауэ уи адэр ӏуэхум зэрыпылъыр сэ сощӏэри, мы спортым и телъхьу, мы бэнэкӏэм и телъхьу зэрыщытыр сощӏэри, сыт мис абыкӏэ дэплъэгъуа уэ уи щхьэкӏэ? Си адэр ауэ къызэрымыкӏуэу гуфӏа. Сыту жыпӏэмэ, ара, мис уэри жыпӏагъыххэ, уже Мусэлы тхьэуегъэпсэу. Си адэра сыкъыхэзышар спортым, си адэра сэзгъэцӏыхуар ар псори. Псом нэхъ нэхъыбэу гуфӏар ара, и мыр къыщысхьам щыгъуи соцсетьми къислъхьа, псоми яжесӏа, си адэра зыхуэзгъэфащэр мы текӏуэныгъэр, си адэра щӏэсщӏари тхьэигъэпсэу жызоӏэ. Хуабжьу гуфӏа, сыкъызэрыкӏуэжрэ цӏыхухэр къокӏуалӏэ, псори къохъуэхъу, мэгуфӏэри дэри дыдогуфӏэ, апхуэдэу арэзы зэрытщӏамкӏэ. Мис ар куэд и уасэ. Быным адэ-анэр арэзы ищӏыныр куэд и уасэ дунейм дей, гъащӏэм дей. Итӏанэ нетӏи зэ къыхэбгъэща Аюб и ӏуэхур. Мыр щилъагъум щыгъуэ Аюб лӏо къыбжиӏар. Гуфӏа жыпӏэмэ пари жомыӏа хуэдэ, Аюб фактически къапщтэу щытмэ, си адэм хуэдэу сыкъиӏэтащи, мыгуфӏэну ӏэмал иӏэкъым. Цӏапӏэу гуфӏа и апхуэдэ къабзэу хуэбгъэфащэ хъуну аращи зэрыщытыр Аюб хузогъэфащэ. А псори зипкъ икӏар аращи, Тхьэ игъэпсэу. Къысхилъхьа, къысхилъхьэфу хъуар, мыбы жыпӏэмэ уже жыпӏэн хуей, мыбы дызыхуигъэсар дыбэнэкӏэ закъуэракъым, дуней тетыкӏэми теухуауэ ӏэджи къыджиӏа, ӏэджи дигъэлъэгъуа, ӏэджи дигъэцӏыхуа, Тхьэ игъэпсэу. Сэ сыхуей къапщтэмэ-щэ, моуэ уи гупсысэр жыпӏэну сыхуей сэ. Нтӏэ, ди щӏалэгъуалэм-щэ? Къапщтэмэ, псори зэхуэдэкъым. Езым зыхуигъэувыжа плъапӏэ зигъуэтауэ, игъуэтауэ, спортым дей ирехъу, лэжьапӏэм дей ирехъу, унагъуэм дей ирехъу, дуней теплъыкӏэм ирехъуи, сыткӏэ захуэбгъэзэн, сыт яжепӏэн ди щӏалэгъуалэм? Сыт яжесӏэну щӏалэгъуалэм? Спортым нэхъ пыщӏауэ щытыну яжесӏэну, ара захуэзгъазэмэ, спортым нэхъ щӏэкъуу щытыну сыхуей, щӏалэгъуалэ урамым темыту, зыгуэрым и жыӏауэ ефэ-ешхэу темытху, дахэ цӏыкӏуу цӏыху зэрыщытыным хуэдэу, лӏы хуэдэу дунейм зэрытетыным пылъыну, ара зэрыхуэзгъазэу яжесӏэну сызыхуейр ара щӏалэгъуалэм. Упсэу, фӏыщӏэшхуэ пхузощӏыр, Азэмэт. Иджыпсту къыдэплъауэ хъуам фигу къызогъэкӏыжыр, дэ нобэ ди хьэщӏащ Уэтэр Азэмэт, адыгэ щӏалэфӏ, щӏалэ къабзэкӏей, щӏалэ ӏущ, щӏалэ губзыгъэ, и псэлъэкӏэмрэ и зыӏыгъыкӏэмрэ фэ фолъагъу. Дуней псом и утыку ихьэгъуэм Бразилие бэнэкӏэ зэуэкӏэ джиу-джитсу жыхуаӏэмкӏэ дыщэ медалыр къэзыхьа, мис мыпхуэдэ медалыр ди хэкум, ди хэгъуэгум къизыхьа щӏалэм. Аращи, фӏыкӏэ фыкъэунэ, фи ӏуэху дахэ ухъу, Тхьэшхуэм фыкъихъумэхэ.